nagahadi, kay bamo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina nin Diyos. Hari pagpabayayan sa muyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos nakapahamakan, umamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghihelang. Ipamigdi mo kami. San Jose, Ipamigdi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamigdi mo kami. San Roque, Ipamigdi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamigdi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamigdi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anaino, pirming nanginginutan, always number one, DZGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 5 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DZGB, ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7, mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes. Petsa 18 kan Marso 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Pag-asa National High School binaguhan nanin pangaran. Mga daragenyos pinarumdum girare ni Alcalde Peralta na magsunod sa minimum health standards. Department of Health nagpaliwanag sa epekto kan bakuna kontra sa COVID-19. Mga proyektong infrastruktura sa tercer distrito kan Albay maigpit na pigbabantayan. Sa lado nasyonal, Malacanang aminado na posibleng malampasan pa o mapatayan pa ang dakol kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Malacanang nagdefensa sa sadit na bagay issue na ipinaluwas ni Duterte. Lockdown sa Kamara de Representantes de Iman ipapasunod. Importasyon ng karneng urig iimbestigaran kan Senado. Sa ibang nasyon, North Korea naghahanda na sa panibagong missile test. Sa lado ng Karawat, Anti-Game Fixing Act aprobado na. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Enervon C Tablet, Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Namundag na ang bagong eskwelahan sa Legazpi City. Ini matapos na pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 1152-6 o an act changing the name of Pag-asa National High School in Barangay Rawis, Legazpi City to Legazpi City National High School. Inibase man sa ipinasar na lakdang ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda na salidaanan pangaran ka nasabing eskwelahan mantang mantinido man ini sa nasabing lugar. Sa ibong lado, sobrang kaugmahan asin pasasalamat kan administrasyon kan eskwelahan sa pangingenot ni School Principal Dr. Jeremy Aton Cruz sa pagsasabi na dakula ining tabang sa indar. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Dahilan sa pag-abot kan mga bakuna halis sa AstraZeneca asin Coronavac sa Kabikolan. Pinunanakan mga health facilities ang pagbakuna kung saan na sa prioridad. Iyon mga health workers para maprotehiran kontra sa COVID-19. Kay ni ang DOH Regional Office na nagparumdom sa publiko na piglalauman na ang bodily reaction sa bakuna.
Sa inang ipinaliwanag na kaiba sa reaksyon, hiyuan kulog, pag-ubag kan parte kan lawas na binakunahan, diit na kalintura, rashes, kulog nin payo asin pagkalibong. Itinagdag pa maninda na may mga peligro na nangangaipon ni atensyon medikal, siring sa severe allergic reaction, seizure, facial paralysis, karifisilan sa paghangos asin kalintura. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Nagproponir si Albay 2nd District Congressman Joey Salceda nin digitalization sa mga produkto kan Philippine Charity Sweepstakes Office tanganing ma-maximize ni marhay ang income maski may quarantine restriction. Sa iyong sinabi na kung ma-digitalize pwedeng magkaigwanin operasyon maski na sa quarantine mantang marayman ini para ma-maximize ang buwis sa small town lottery. Idinugang pa ni Salceda na kung igwanin digital trail, mas madali masususog ang buwis asin malilikayan ang under declaration in sales. Enot kani, sinabi niya na ang buwis kan PCSO nagbabahali sa 44 billion pesos kan 2019 sa 18 billion pesos kan 2020 dalan sa 5 bulan na pagpundunin operasyon kausa kan quarantine. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Sa giraray na nagpagiromdom si Alcalde Vic Perete Candaraga sa sayang mga konstituentes na day paglingawan na magsunod sa minimum health standard. Sigun kay Perete, importanteng marhay na nag-obserbar kan pinapautob na health protocol ang kada individual tanganing day maarog sa Metro Manila na padagos na nakakapagrehistro nin halangkaw na numero ka nagpositibo sa COVID-19 arual daw. Sa ngunyan, 216 na ang nagpositibo sa nasabing helang sa daraga kung saan 8 ka ini ang aktibong kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Nakatala ng magkonduktang Union Aldao nin meeting ang Committee on Transportation kan Sanggunian Bayan kan Daraga tanganing pag-ururunan ang pagbukas kan 218 frangkisa sa mga pampasayarong tricycle. Sigun kay punong barangay Paulo Montaliana, presidente kan Liga ng mga barangay sa Banuaan, asin pamayo kan nasabing committee, bupukasan ang nasabing frangkisa tanganing matawan ng dalan ang mga daing frangkisa na maging legal ang sa indang pagkayod. Palawanag ni Montaliana na ang sirang nalakdang makakatabang tanganing mabawasan ang mga reklamo kan nagkapiparang residente mananang sa palabaw na singilin pamasahe. Bantang nagkokondukta man nin Oplan Silo ang Daraga Municipal Police Station para sa mga kolorom na tricycle sa nasabing Banuaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Dapat tultol ang patrabaho sa anuman na proyektong infrastruktura tanganing masiguro na day basta-basta mararaot tulos asin mapapakinabangan kan mga konstituentes kan iba-ibang barangay sa tercer distrito kan Albay. Hinan gustong matutukan ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo kung kaya personal siyang nagbibisita sa implementasyon ng mga proyektos tanganing masiguro na areglado ang patrabaho asin habo niyang sapote dahil ang fundong ginagamit sa pagtrabaho o sa patrabaho hali sa buwis kan publiko kung kaya dapat masiguro na tultulman ang patrabaho. Dahilan ka ini, hands-on talaga si Cabredo sa mga patrabaho nin proyekto tangani makagarantiya na bako ini sapote asin ampaw. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute.
Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf atay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Sing galing ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakusan ng basta tipid sa presyo kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APEC. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DZOM at our website, apec.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@apec.net.ph. APEC, your friendly Uragon. Bringing light in every home. Delivering progress to every Albayano. DZGB Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan.
Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dai pigahali kan Malacañang na mapantayan o kaya malampasan pa ang peak o ang pinakalangkaw kada aldaw na reported cases ng COVID-19 na narestro kan Agosto 2020. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na dai magbaba ang kasong narestro kan mga nakaaging aldaw na haros minapakol nin 5,000. Sa sinabi na madali nang mapantayan ang peak na narestro kan Agosto 2020 kung saan uminabot nin 6,352 ang kaso lalo na kan Agosto 4. Idinugang pa ni Roque na ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 bako masana sa Pilipinas nangyayari kundi pati naman sa ibang nasyon. Nakatala na magbakalan Pilipinas nin 5 sa 10 milyon na dose nin Sputnik 5 COVID-19 vaccine sa Russia pag natawa na inin emergency use authorization. Sigun kay Vaccine Sir Carlito Galvez Jr. na nakasentro ang gobyerno sa mga bakuna kan Russia as in Sinopharm vaccine kan China lalo na taigong supply shortage gikan sa Western manufacturers. Ang Sinopharm nagsumiter na nin EUA application kay inipoon pa kan Marso ang Food and Drug Administration nagpadara na ng team sa Russia para inspeksyonon ang manufacturing plant kan Gamaleya Research Institute bago isyuhan kan EUA ang Sputnik 5. Maabot na sa 241,000 sa 1.7 milyones na mga health workers kontra sa COVID-19 ang nabakunahan na. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez na maabot sa nasabing bilang ang natudukan nin bakuna mantang medyo luway-luway nguna sinda matapos magluwas ang informasyon na may adverse effect ang bakuna. Sa sinabi, negosindang na restrong 5,000 na mga adverse effect alagad normal man sa ini siring sa kalintora asin iba pa. Idinugang pa man niya na padagos ang pagpapadara nin mga bakuna sa iba-ibang lugar sa nasyon gamit ang eroplano kan Forces Armadas kan Pilipinas. Dinipensahan kan Malacañang ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte na sadit na bagay sana ang COVID-19 pandemic. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na ang gustong sabihon kan pahayag kan Presidente na bako pang habang buhay ang pandemya. Sinabi niyang padagos sa nabubuhay ang nasyon apisar kan COVID-19. Dagdag pa ni Roque na kung ikukumparar sa ibang nasyon, hababa ang fatality rate kan Pilipinas. Tinawa niya nin doon na daipig i-small kan Presidente ang kadefisila na pigaagihan ka nasyon, alagad nagitao siya nin paglaom sa mga Pilipino na kakayanon ta ining pandemya. Base sa report kan World Health Organization kan Pebrero 26, ang Pilipinas nahuhudyan sa Western Pacific region pagabot sa total cases as in total deaths. Ang Pilipinas iyuman na ultimong nasyon sa Southeast Asia na nagpuon kan vaccination program. Niyan restante iba pang detalles kang Bareta nakatala ng magpuon ang vaccine clinical trial kan Clover Pharmaceutical kan China sa mga masunod na aldaw sa pag-abot kan mga supply kini sa nasyon. Sinabi kan Department of Science and Technology na ang Clover shipment nin mga materyales nagpapadagos na. Inang pahayag ni DOST Under Secretary Rowena Cristina Guevara kan Task Group on Vaccine Evaluation and Selection sa pagsasabi na inaprobara na kan Food and Drug Administration ang pagkakaigwa ng clinical trial kan Clover kan Enero 8. Sa sinabi na gigibun kan nasabing kompanya sa nasyon ang phase 3 kan clinical trial kan bakuna kontra sa COVID-19. Nagpapatanid ang DOH na posibleng 28
beses na maulakitan nin sarong COVID-19 positive panaging dominante ang tulong variants nin virus. Inihali sa presenteng tulong individual na pwedeng maulakitan nin sarong COVID-19 positive. Sigun kay Dr. Alicia de Guzman, Director kan Department of Health Epidemiology Bureau, na sagkotulong simana pasinda o paninda maaaraman kung magkakaigwan ng pagbaba sa kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sampang ini kan mas pinahigpit na safety protocols na pinapautob ngunyan kan mga lokal na gobyerno kay bahana ang lockdown sa sin curfew. Kinonfirmar man ni Dr. Guzman na nagbaba na ang kaso kan COVID-19 sa Cebu, mantang nagtaas man ang impeksyon sa Bohol. Siniguro kan doktor na makikipag-coordinar sila sa World Health Organization para sa pag-aadal sa P.3 variant na na-detect sa UK halis sa duwang travelers na gikan sa Pilipinas. Sa ngunyan da ipa ini maapod na Philippine variant sa god na di pa natatapos ang investigasyon manong digdi. Apisar kay ni sinabi kan DOH na mantinido man ang nababang fatality rate sa nasyon, alagad gusto panindang mapababaan presenteng 2.04% na bilang kan mga nagadan sa nasyon dahilan sa COVID-19. Nasa 26 ang total na kaso ng COVID-19 sa Department of Justice kung saan saro ng empleyado ang nagadan. Sinabi ni Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar, tagapagtaram kan DOJ, na 8 sa nasabing bilang ang aktibong kaso na maigot na pigbabantayan. Sa sinabi ni Reiman, naka-lockdown ang edifisyo kan DOJ sa Padre Faura, Manila, alagad 50% sa na kan kapasidad ang pinapalaog na mga empleyado, mantang ang ibang empleyado nasa work from home. Mantang ang iba, tinawanin oportunidad na mag-reimburse nin kwartang nagamit in kaso nagpa-swab test para sa COVID-19. Day nagpapugol si Presidente Rodrigo Duterte sa siyang out-of-town trips maski napadago sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na ang mga aktibidad kan Presidente sa mga lugar na hababaan kaso ng COVID asin nag-iiwas ini sa epicentro kan virus o sa mga lugar na talagang halangkaw ang kaso araw sa Metro Manila, Metro Cebu asin Metro Davao. Sinabi pa ni Roque na pwera digdi mahigpit man na pigsusunod ang health protocol sa mga aktibidad na atindiran kang presidente asin dainin basta makakarani digdi. Sinabi ni Roque na ang mga persona na marani sa presidente kay puha na makapagpresentar ni negative RT-PCR result. Sa aga, o ngunyan, nakatalaan na maglayog pasiring sa Eastern Samar asin Tacloban City ang presidente para sa atindiran kaining aktibidad. May aras tanto tanawan nindo ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza na daiman kaipuan na magpasunod ng lockdown sa Batasan Pambansa Complex. Ini sa ibong kan padagos na pagdakol kan bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19 sa Kamara de Representantes. Sa sinabi na maigpit na ipinapasunod ang health safety measures sa Kamara kay riba na ang no negative antigen result, no entry policy sa mga maralaog sa Batasan Pambansa. Pero kini 30% kan workforce na kan Kamara de Representantes ang pinapalaog nin physical bilang pagsunod sa orden kan gobyerno lokal kan Quezon City. Kaipuhan magpahiling ng vaccination cards sa mga gustong magduman sa China bilang patunay na nabakunahan na sinda kontra sa COVID-19. Yan ang sinabi ni Vaccine Sir Carlito Galvez Jr. Sampang kan paghigpit kan gobyerno sa pagpalaog asin paghali sa nasyon kan mga Pilipinong biyahero. Sigun kay Galvez, posibleng maghagad ang China nin ebidensya na natudukan na nin COVID-19 vaccine ang sarong biyahero, lalo na tanagpuon naman ang sainang immunization campaign. Laugan vaccine booklets and sa kuna rin itinudok ang primero asin ikaduang dose asin ang brand kan bakunang ginamit. Para digdi, kay puan pa man magpahiling sa China ni negatibong COVID-19 test, magigirumduman ay pinag-anunsyo kan Beijing. Nagigibunin dang simple ang visa application sa mga foreign nationals na nabakunahan kan Chinese vaccines kontra sa COVID-19. Bareta Alas sa ibang nasyon. Ibinulgar kan US military na naghahanda na naman ang North Korea nin panibagong missile test. Sigun kay US Air Force General Glenn Van Herk na ibinasyo ninda ang informasyon
sa pagpapailing ka North Korea kan sa indang mga bagong intercontinental ballistic missile. Paragos ang sa indang pangangalap nin informasyon kuno arin ang petsa ka nasabing paglansar nin missile. Kung malawos ini na ang primerong pagkakataon na mapalayog ang North Korea nin missile sa liderato ni US President Joe Biden. Nagigurumduman na kan panahon ni dating Presidente Donald Trump na nagkaparang beses na nagkondukta nin missile test ang North Korea. Bareta sa lado ning Karawat. Pasado na sa ikatulo asin final na pagbasa sa Kamara de Representantes ang propwestong lakdang na mapataw nin magabat na padusa sa mga embwelto sa game fixing sa professional sin amateur sports. Sa botong 211 pabor, daing kontra as in abstention. Inaprobaran ang propwestong Anti-Game Fixing Act o ang House Bill 88-671. Sinabi ni House Deputy Speaker asin One Pacman Party List Representative Mikey Romero, utak kan propwestong lakdang na may mga persona na nakaisip nin pagdilihensyahan ang magiging resulta kan kawat asin kasabay digdi ang pagsiguro na manggagana kung kaya minagibo nin paagi. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Naging hot topic asin nagkaigwa nin 37 milyones na views sa Chinese social media website Sena Weibo ang sarong lalaki matapos siyang iban ng sarong Chinese shopping website sa laog nin 980 taon. Ang lalaki namidbidan sa pangaran na Xu na hali sa Fujian Province, nag-viral sa nasabing social media website matapos niyang ipailing ang screenshot na pigbabawalan na siya kan sarong Chinese shopping website na mamakal sa sendang platform sa laog nin maabot sa 1,000 taon. Sigun kay Xu, nag-order siya sa website nin Taobao na mamahalon na relo na ang kantidad nasa 33,000 yuan. Matapos niya ining mabayadan, nag-request siya ni refund matapos na ang 3 minutos dahil biglang nagbago sa iyang isip, abo na niyang bakalon ang relo. Dalandigdi, nabalak na siya kan Taobao sa kadailanan na pag-abuso sa refund policy kan website. Maski nag-apular si Xu na dai siya pigtutugutan pang maka-order gararay sa website dahil na-discover na pirmi niyang gawi ang pag-uli asin paghagad ng refund sa sayang mga binabakal na gamit sa paagi nin online. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Aminado ang aktor na si Rocco Nasino sa desisyon kan siyang misis na si Melissa Gohing na dahil lang una sila magkaigwanin aki. Siyang sinabi na habo niyang pagbasolan kan siyang agom na dahil maka-entra sa volleyball game kung magbados na ini kung kaya dahil man sa iyanin problema kung padagos na magiging volleyball player ang siyang misis. Hindi nagdagpaman ni Rocco na kung areglado na ang panahon ni Melissa sa sports, dispuesto sina magplano na magkaigwanin aki. Bareta, salado ng salud. Dumangkata sa news base si Mardila. Kamen. Insufficienting protein intake, nagpapailing ni nababang lower o kaya hababang blood sugar, as in blood pressure levels. Ini ang sinabi ka mga health experts sa kinaban. Sa yung sinabi, na pagkaon indakol na protein ang kaipuan ng God para sa pinakamarahay na salud o optimal health. Hindi nagbitpa na nutrient na ini, importante man para sa pagbawas ng timbang. Analangkaw na protein intake, nagpapakusog kan metabolismo na minaresulta sa pagmati na basog ka na, kaya dito na magiging intake ng calories. Nakakabawas pa din sa cravings o kagustuhan na mag-snack sa matangang banggi. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, Daing Iba. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na web espet sa 18 kan Marso 2021. Sa pag-arakan mga pag-riba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa lado technical. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sa inong pagantabay. Happy birthday po kay Father Pao Barandon. John, ang
ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine.